Allt að 7000 manns á Íslandi búa í húsnæði sem ekki hefur verið samþykkt sem mannabústaðir. Óttast er að það fjölgi í þessum hópi. Algjörlega óviðunandi, segir aðstoðarforstjóri húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Helstu ráðamenn Myanmar hafa verið hneftir í varðhald eftir valdarán hersins í nótt. Með aðgerðunum hyggst herinn koma á jafnvægi í landinu eftir þingkosningar í fyrra sem yfirmenn hersins segja ólögmætar. Ekki er hægt að hreyfa við krabbastíflunni sem myndast hefur við Jökulsá á fjöllum að mati í vatnamælingamanns á Veðurstofunni. Vegagerðin stýrir umferði við brúna og óvissustig er enn í gildi. Loftsuguver sem fangar koldíoxíð er risið á Helliseyði og stefnt er að fullri virkni í vor. Microsoft segist ætla að nýta tæknina sem gæti aukið áhuga grænna fyrirtækja á að flytja starfsemi til Íslands. COVID-19 faraldurinn er að sliga heilbrigðiskerfið í Portugal. Sjúklingum hefur verið sinnt í tjöldum og sjúkrabílum og þeir jafnvel fluttir af meginlandinu. Gott kvöld. Það er algjörlega óviðunandi að allt að 7000 manns búi í atvinnuhúsnæði sem ekki hefur hlotið samþykki sem íbúðarhúsnæði, segir aðstoðarforstjóri húsnæðis- og mannvirkjastofnunar. Forseti Alþýðusambandsins segir að stærstu hluti þeirra sem búa í svokölluðum óleyfisíbúðum séu lágtekjufólk sem hafi misst vinnuna í COVID-kreppinni. Eftir brunan að Bræðraborgarstígi í júní í fyrra var settur á laggirnar vinnuhópur á vegum húsnæðis- og mannvirkjastofnunar til að skoða umfang þeirra sem búa í atvinnuhúsnæði, þar að segja húsnæði sem er ekki ætlað til íbúðar eða samþykkt sem mannabústaður. Til að meta umfang þessara óleyfis íbúða voru fengnir fulltrúar frá slökkviliði, þjóðskrá og Alþýðusambandinu. Í áfangaskýrslu sem hópurinn skilaði í dag kemur fram að alls eru 1500 til 2000 óleyfis íbúðir og samtals búa í þeim 5 til 7000 manns. Það er alltaf rosalegt. Þetta er meira eldri en ég bjóst við, verði ég vikina. En samt auðvitað er þetta bara nálgun. Og þetta byggir á þeim tölum og þeim gögnum sem voru aðgengileg. Við skulum hafa það í huga að þeir sem eru á leigumarkanum er líka þeir sem eru að taka stærsta skellin núna í þessu atvinnuleysi. Þannig að þú býrði í óviðunandi húsnæði, hugsanlega á vegum atvinnurekenda, sem er aldrei gott að vera háður einum aðila með fæði og húsnæði og allt annað. Það sem er verst að við getum ekki tryggt öryggi þessara einstaklinga sem að þarna búa og þá sérstaklega út frá brunavörnum. Annars segir brýnt að skrá þessa búsetu. Því að þetta er náttúrulega algjörlega óviðunandi ástand ef að rétt reynist. Það skiptir líka máli þannig að gerist ekki eins og við Bræðraborgarstíga 1 þar sem meiri 70 manns voru skráðir til heimilis einhverstaðar og engin leið að vita hvar fólk væri niður komið. Í hópnum var fulltrúi frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins og þeirra mat var svona það að það hafi ekki endilega fækka mikið frá því að þessi úttekt sem að tölunar byggja á var gerð árið 2017 og óttinn í raun og veru sá að núna í kjölfar þessarar niðursveiflu sem er núna í hagkerfinu að það muni jafnvel fjölga ef eitthvað er. Herinn í Myanmar hefur tekið völdin áratug eftir að hafa gefið eftir stjórn landsins. Helstu ráðamenn hafa verið handteknir þeirra á meðal Aung San Suu Kyi sem satt í stofufangelsi í 15 ár fram til ársins 2010. Valdarán er kannski ekki það fyrsta sem kemur upp í hugann þegar að hortir á þessar myndir sem teknaði voru í Yangon, stærstu borg Myanmar í morgun. Sú er hins vegar raunin. Fréttaþulur á sjónvarpsstöð hersins var í nótt boðberi þeirra tíðinda að herinn fari nú með völdin í landinu og hyggist gera það næsta árið. Útsendingar á ríkisstöðum hafa verið stopular og netsamband í landinu sömu leiðis síðan í nótt. Nokkra raðir mynduðist við hraðbanka borgarinnar. Þó valdaránsfregnir séu kannski ekki daglegt brauð kom þessi tilkynning ekki alveg eins og þruma úr heiðskýri lofti. Ólga hefur verið í landinu síðan í nóvember þegar NLD, flokkur Aung San Suu Kyi, leiðtoga landsins, fór með stórsigur á hólmi í þingkosningum. Úr herbúðum landsins var tiltrú á heiðarleika kosningaúrslitanna heldur takmörkuð. Hið meinta kosningasvindl er sögð ástæða valdaránsins og tilgangurinn að koma á stöðuleika í landinu.
Þetta er ekki fyrsta sinn sem herinn fer með völdin í landinu og í raun rétt aðeins áratugur síðan hann lét af hálfrar aldarstjórn sinni til að stuðla að lýðræðisumbótum. Það er þó ekki alveg svo að herinn hafi setið valdalaus eftir það. Í stjórnarskrá landsins er kveðið á að herinn fái fjórðung þingsæta landsins. Meðal aðgerða hersins við valdaránið nú var að handtaka háttsetta embættismenn, þeirra á meðal leiðtoga Mianmar. Þar með hefst enn eitt kaflinn í býsna viðburðaríkri ævisögu leiðtogans Aung San Suu Kyi sem sat í stofufangelsi í 15 ár fram til ársins 2010 þegar herinn gaf eftir stjórn landsins. Friðavelunhafin Suu Kyi hefur ekki setið á friðastóli. Stjórnvöld í Mianmar hafa verið sökuð þjóðarmorð með aðgerðum gegn Róhingja múslimum í landinu. I think this is essentially the end of Aung San Suu Kyi's political career. There is little future for her, I believe, at this point in time. And after all, I do think that's what the military want most. Valdarán hersins hefur víða verið gagnrýnt í dag, meðal annars af ráðamönnum í Bretlandi, Bandaríkjunum, Japan, Ástralíu og hjá Evrópusambandinu. The military's actions show utter disdain for the democratic elections held in November and the right of Myanmar's people to choose their own government. Héraðssaksóknari hefur tekið við máli mann sem grunaður að hafa skotið með rifli á bíl borgarstjórans í Reykjavík og á skrifstofur samfylkingarinnar. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu handtók manninn á laugardag og var hann úrskurðaður í gæsluvarðhald þar til í dag. Héraðssaksóknari fór fram á áframhaldandi gæsluvarðhald og var það samþykkt. Maðurinn Íslendingur á 60-aldri sem áður hefur komið við sögu lögreglu samkvæmt heimildum fréttastofu. Farið var fram á framlengt varðhald vegna rannsóknarhagsmuna og vegna þess að varðhald er talið nauðsynlegt til að verja aðra fyrir árásumanns. Í Kastljósi verður fjallað hatursorðræðu gegn stjórnmálafólki og öðrum opinberum persónum. Rætt verður við Elfu Ýr Gylfadóttur, framkvæmdastjóra fjölmiðlanefndar. Þar verður meðal annars að rætt reglur sem unnið er að á Norðurlöndunum og innan Evrópusambandsins. Sóttvarnalæknir gerir ráð fyrir að skila heilbrigðisráðherra tillögum að tilslökunum á sóttvarnareglum í vikunni. Ísland fær 1000 fleiri skammta af bóluefni Pfizer í hverju viku en áætlað var. Ekkert COVID-19 smit greindist innanlands í gær, annan daginn í röð. Tveir greindust á landamærunum. Þar hefur eitt smitana virt, 8 bíð eftir niðurstöðu mótefnamælingu og einn hefur þegar greinst með mótefni. Nú 41 í einangrun með COVID-19 hér á landi og 22 í sóttkví. Og þetta sýnir að okkur hefur tekist vel að ná utan þriðju bylgjuna. Þó ekki sé hægt að fullyrða á þessari stundu að tekist hafa uppræta veiruna innanlands. Þórólfur segir sennilegt að hann skili tillögum að tilslökunum í vikunni en að varlega þurfa að fara í þeim öfnum. Það þarf mjög lítið til þess að hleypa faraldrinum að stað aftur og sérstaklega þegar við höfum í huga að við erum að eiga við þetta breska afbrigði sem er meira smitandi en önnur afbrigði. Fólk 90 ára og eldra hefur verið búið til bólusetningar á höfuðborgarsvæðinu á morgun en tekið verið tillit til þeirra sem komast ekki. Það er ekkit búið að fyrirgera sér þessum rétti á bólusetningu. Það getur bara mætt þá næst þegar við verðum að bólusetja. Ísland fær 1000 fleiri skammta af bóluefni Pfizer í hverri viku en áætlað var. Þórlaug sagði hins vegar ekkert nýtt að frétt af samningaviðræðum við fyrirtækið tilraun til að bólusetja nógu marga Íslendinga til að ná fram hjarðónæmi. Nei, það er ekkert nýtt að frétt af því. Von er á 2300 bóluefnaskömmtum frá Pfizer í vikunni og 13800 skömmtum frá AstraZeneca í febrúar. Þýsk yfirvöld ætla ekki að gefa þeim sem eru eldri en 65 ára efnið, þar sem virknin hefur ekki verið könnuð fyrir þann aldurshóp. Það gæti velkomið til greina að það væru bara yngri hóparnir sem að myndi fá það bóluefni en við myndum reyna að nota hinn bóluefnin hjá elstu hópunum. Sjúkrahús í Portugal eru yfirfull vegna fjölgunar COVID-19 smita. Dæmi eru að flýti hafi þurft alvarlega veika sjúklinga frá meginlandinu til að tryggja þeir fái læknisþjónustu. Á sama tíma eru ónotuð rúm á einkasjúkrahúsum. Daglegum smitum í Portugal fjölgaði mikið í janúar og náðu hámarki þann 28. þegar ríflega 16.400 greindust. Dauðsföllum hefur einnig farið jafnt og þétt fjölgandi og hafa verið 300 á dag undanfarna daga. Þetta reynir verulega á heilbrigðiskerfið. Á Santa María sjúkrahúsinu í Lissabon hafa myndast langar raðir af sjúkrabílum og alltaf 15 tíma bið hefur verið eftir læknisaðstoð. Esforço absolutamente incrível. Trabalho que nós nunca fizemos, que é fazer triagem e fazer observação, quizá tratamento nas ambulâncias. Sjúklingum einnig sinnt í tjöldum fyrir utan.
Á Samadora Sintra sjúkrahúsinu þurfti að flytja yfir 50 COVID-sjúklinga annað þar sem súrefnisbirðir voru á þrótum. Þá þurfti að flytja tvo alvarlega veika sjúklinga af meginlandinu til Madeira til að tryggja þeim læknishjálp. Utan höfuðborgarinnar er staðan einnig slæm, til dæmis í Porto. O maior problema neste momento não é só não termos camas, assim como não é só não termos profissionais, não temos ambos. Chegamos a pontos e isso já tem sido escrito de não termos sequer oxigênio. Einka sjúkrahúsin eru hins vegar betur stödd, en þar þarf að borga. Today we have five places left. And if we need in two days, we can increase until more 30 places to patients. Portugalsk stjórnvöld tóku upp landamæra eftirlit helgina til að stemma stigu við faraldrinum. Engin Portugali fær að fara úr landi nema að brýna nauðsyn beri til og fólk beðið að halda sig heima eins og hægt til að stemma stigu við útbreiðslu verunar. Enn hætt á að krapastíflur bresti við brúna yfir Jökulsá á fjöllum. Ekki má aka yfir brúna nema í björtu og stöðugt eftirlitir á svæðinu. Tölverðar skemmdir urðu á mælitækjum í krapaflóði í síðustu viku. Eins og sjá má ennþá gríðarlega mikill krapi og ís í ánni. Hún hefur þó verið nokkuð stöðug síðustu daga en það getur breyst hratt. Því síðast þegar stíflan brast hækkaði hér yfirborð tæpa 2 metra á einni mínútu. Gríðarmikill kuldi hefur verið á svæðinu síðustu daga og við slíkar aðstæður breytist ástandi lítið. Því útlit fyrir að umferðum svæðið verði áfram takmörkuð. Það kom krapastífla hérna seinast 2015 og hún var heila mánuð að fara úr í hlýrra veðri heldur núna. Er það óskast staða að þetta gerist hægt og rólega? Já, það óskast staða. Helst náttúrulega hlýnaði þessi veðri og áhermyndi geta sig í gegnum þetta. Vatnamælingamenn frá veðurstofunni voru við vinnu á svæðinu í morgun til að gera við skemmdir sem urðu á mælitækjum. Allur búnaður veðurstofunar geymdur í skúr sem flóðið ruddi með sér þegar stíflan brast í síðustu viku. Vatnshæðamælirinn virðist þó hafa sloppið og sendir enn merki til veðurstofunar. Við vorum með vatnshæðaskynjara 2 og leyniskynjara 2 og hérna þeir eru allir ónýtir nema annað vatnshæðaskynjarinn svo betur fer svo við höfum ennþá vatnshæðina í ánni. Þetta strengurinn sem mælir vatnshæðan í ánni og þetta það eina sem virkar í þessum mæli í dag. Og þessi kofi, hann færðist einhverra metra ekki? Ég veit ekki nákvæmlega hvað, en það geti verið sko, kannski 10-20 metra sko. Hann var hérna tölvöld neðar. Gunnar segir ómögulegt að reyna einhverjar aðgerðir til að hreyfa við stíflunni. Náttúran verði að sjá það. Menn hafa einhvers staðar reynt að sprengja ís en það virkar ekki. Það er frauð daldið og það virkar held ég ekki. Þannig að það bara bíða og vona. Já, bara veðrið sér að þeirra sér. Stjórn Vatnajökuls þjóðgarðs hefur ákveðið að fella niður fyrirhugaða fjöldatakmarkanir í þjóðgarðinum ótiltekinn tíma. Eigandi ferðaþjónustu fyrirtækis á svæðinu hefur lagt fram stjórnsýslu kæru vegna breytingana. Fjöldi ferðamanna heimsækir Vatnajökuls þjóðgarð ár hvert og hafa fyrirtæki mátt fara með nokkurn veginn eins marga ferðamenn svæðið og þau hafa getað. Síðasta sumar var hins vegar ákveða takmarka aðgengi í íshella og jöklagöngur og úthluta fyrirtækjum daglegum sætum. Að það horft til þeirra sjónarmiða að það þurfa að vernda sjálfbærni svæðisins. Þar að segja að það verði ekki fyrir of miklum ágangi. Það verði að horfa til öryggisferðamanna, það verði að horfa til upplifunar þeirra. Þannig að þetta eru þekkt sjónarmið sem eru nýtt víðan veröld. Úthlutunin tók ekki gildi núna í vetur vegna koronaveiru faraldursins. Fyrir það var 26 fyrirtækjum úthluta sætum og sum hver eru ósátt með sinn hlut. Að við getum ekki nýtt bílakostin okkar sem við búin að fjárfesta í undanfarin ár og heldur mannskapin, heldur fellur þetta rúmlega helming af starfsfólki og annað. Í skriflegu svari frá framkvæmdastjóra Vatnajökulsþjóðgarðs kemur fram að engar nýjar ákvarðanir liggi fyrir fjöldatakmarkanir. Auðlindin sé takmörkuð og leita þurfa allra leiða til að ekki verið slys á fólki eða tjón á náttúru. Birgir gagnrýnir þessa óvissu. Ég veit ekki hvað ég má fara með marga á næsta ári. Það eru 45 núna, fleiri fyrirtækja segjum. Það eru kannski komin í 20, 15, ég veit það ekki. Þannig að það er bara spurning að leggja fyrirtækið niður núna frekar en að þreyja þorran og henda út pening vitandi og framtíðin, hún er ekkert, vitum ekkert. Í stjórnsýslu kæru fyrirtækis Birgir sem til með fyrir umhverjus á auðlindaráðuneytinu kemur fram að fyrirtækinu hafi verið gert að skrifa undir samning sem fylgja sér skerðingu og atvinnufrelsi þrátt fyrir mótmæli. Samtalið, að fór ekkert annaðlegt samtal á milli, það bara kemur samningur og
hérna, með þessum kvöðum og kvota og þú hefur viku til þess að kvitta undir. Annars gerir þjóðgarðurinn ráð fyrir því að þú ætlar ekki að starfa svæðinu aftur og hefur viku. Framkvæmdastjóri þjóðgarðsins hafnar þessu og segir að umsækjendum hafi verið ljóst hversu langur tími var áætlað til samningagerðar. Framkvæmdastjóri samtaka ferðaþjónustan segir að mögulega hefði þurft að taka tillit til ákveðna þátta við úthlutunina sem ekki var gert. Samspil er nýlöðunar og reynslu, fyrirtækja á svæðinu og í höfuðborginni og hvort umhverfisstofnun hefði átt að meta ástand áfangastaða. Það eru ýmsar svona spurningar sem að ég tel að muni verða teknar inn í þetta þegar þessu framvindur. Vesturbyggð ætlar að skoða hagkvæmni þessa sameinast Tálknafjarðarhreppi. Tálknfirðingum er hins vegar ekki búið með í það ferli. Með boðaðri hækkun lágmarks íbúafjölda sveitarfélaga munu mörg þeirra þurfa að sameinast til að standast lög. Þeirra á meðal er Tálknafjarðarhreppur. Óformlegar viðræður á milli hreppsins og stærri nágranna hans Vesturbyggðar hafa hins vegar skilað litlu. Því hefur Vesturbyggð ákveðið að skoða hagkvæmni sameiningar án samráðs við Tálknfirðinga. Bara gagnvart íbúum hér í Vesturbyggð töldu við rétt að það er það bara kannað og við fengjum þá bara greining á því hvort þetta er hagkvæmt fyrir okkur að sameinast nágrönnum okkar. Vesturbyggð varð til 1994 við sameiningu fjögurra sveitarfélaga á sunnanverðum Vestfirðum. Sameiningartillagan var hins vegar felld í kosningum á Tálknafirði. Að mati bæjarstjórnar Vesturbyggðar þá allavega hefur sú lína verið dregin hér að það sé æskilegt að við klárum þessa sameiningu sem að á sér þessa löngu forsögu og við klárum hér á sunnanverði Vestfirðum að verða eitt sveitarfélag. Ákvörðun Vesturbyggðar kemur Tálknfirðingum ekki á óvart. Við hefðum sjálfsögðu vilja fá einhvers konar boð eða tilkynningu þetta öðru sjöldur bara ekki fjölmiðla eins og gerðist. Hins vegar kemur þetta ekkert á óvart af því að vilji fulltrúa í bæjarstjórninni í Vesturbyggð hefur alveg legið fyrir. Tálknfirðingar vilja hins vegar líta lengra og skoða fleiri kosti. Þetta ár ætla þeir að nýta til þess. Sé það niðurstaðan að það verður ekki hjá því komist að fara í sameiningu sveitarfélaga, að við verðum á lítil út af þessum ákvæðum lagana sem að hefur verið að stefna núna, að íbúar hafi þá einhverja valkosti til þess að skoða þá í framhaldi. Microsoft er meðal þeirra fyrirtækja sem hyggjast nýta sér tækni Carbfix og Climeworks við að fanga koldíoxíð úr andrúmsloftinu og breyta því í stein. Fyrsta loftsuguverið er risið á Helliseyði og er gert ráð fyrir að það verði að fullu starfhæft í vor. Carbfix og Orka náttúrunar gengu til samstarfs við svissneska fyrirtæki Climeworks sem sérhæfir sig í að fanga lofttegunduna koldíoxíð til dæmis frá flugumferð úr andrúsloftinu og breytin í stein. Stærðar loftsugur draga að sér andrúsloft, síja koldíoxíð frá og því svo dælt niður í jarðveginn. Hér sjáum við rauninni bara hvernig þessi aðferð Carbfix virkar. Svona basalt er bara eins og svampur og það er alveg heilmikið holrými sem við getum þá nýtt okkur til þess að losna að eilífu við koldíoxíð úr andrúmsloftinu. Það eru þessar hvítu steindir sem að myndast. Það er bara koldíoxíð bundið í bara búið að breyta þessi stein. Tækni sem þessi mun nýta sem við bót við kolefnisjöfnun fyrirtækja og verksmiðja er vel gengur. Hefur tölvurisinn Microsoft þegar sagst ætla að nýta sér tæknina til að kolefnisjafna sína starfsemi. Þegar þau komu fram með sína loslas áætlun þá flögguðu þau í rauninni því að nú þarf að fara bara að spýta í lóana og svona drífa tækni þróun áfram af því að við þurfum á þessum lausnum að halda líka. Þannig að áhugin á því að koma hingað til Íslands, hann á bara eftir að aukast. Loftsugurnar á Helliseyði geta fangað alltaf 4.000 tonn af koldíoxíði sem er mikil breyting frá fyrri loftsugu sem fangaði aðeins 50 tonn. Koldíoxíð er sú gróðurhúsalofttegund sem hefur hvað mest áhrif á jörðina. Sandra Ósk segir að ekki sé nóg að minka brennslu á kolefniselsneiti, planta trjám og fari landbætur. Fleira þurfi að koma til. Þetta er bara ein af þeim lausnum sem við munum þurfa að þróa áfram til að ná markmiðu Parísarsáttmálans. Ef æfingin skapa meistarann, þá ætti píanóleikarinn Colette Massé að standa nokkuð vel að vígi. Hún er búin að æfa píanóleik í yfir 100 ár og leggur nú drög að fimmtu plötu sinni. Á 107. aldursári heldur Colette Massé sínu striki og æfir sig á píanóið í 4 klukkustundir á dag. Það var þetta bindbánd að piano kom inn. Það er fólk dussi, ávík. Massé er fædd árið 1914, sama ár og fyrri heimstyrjöldin hófst.
Hún var 5 ára þegar hún byrjaði að læra á píanóið og er því búin að spila í meira en heila öld. Le piano me donnait un peu de tendresse, un peu d'évasion. Devant, tu vas me faire ça, tu vas me faire. Bon, j'étais menée comme ça. Et ce que je ne trouvais pas dans ma famille, je le trouvais au piano. Þó Masi hafi verið þaulsætin við píanóið er það þó ekki það eina sem hún hefur áorkað dagana. Hún var hokkileikari og dansari á sínum yngri árum og starfaði einnig sem hjúkrunarkona. Hún hefur þegar gefið út 4 plötur og svo 5. Í bígerð. C'est totalement inattendu à son âge de transmettre un message qui est toujours un message d'optimisme, un message joyeux. Aimez la vie et elle vous aimera. Veðrið. Það bætir heldur í vindinn síðst á morgun en annars svipað veður. Víða bjart og þurft áfram síst þó á suðaustan til á landinu þar sem verður skýjaðra og líkur og stöku jeljum. Hitastíði verður einnig svipað þar sem frostlaust verður síðst en hörkufrost í innsveitum norðanlands. Íþróttafréttir sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld koma áður en að Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur flytur okkur nánar í veðurspá. KSÍ hefur tekið saman skýrslu heildarendurskoðun á kvennaknattspyrnu á Íslandi. Það ekkert nóg að gera einhverjar að voða fína skýrslu og skoða málið ef við ætlum ekkert svo að taka einhver skref. Tindastóll vann Naumann sigur á Þór Þorlákshöfn í úrvalsdeildinni í körfubolta í gærkvöldi. Úrslitin réðust í framlengingu. Og Brighton vann mikilvægan sigur á Tottenham í enska boltanum og Lara Gutberami sýndi mátt sinn og megin í risasvígi Garmis Spartinkirkjan í dag. Þetta og fleira í íþróttum eftir andartak. Helstu frétti kvöldsins. Allt að 7000 manns á Íslandi búa í húsnæði sem ekki hefur verið samþykkt sem mannabústæðir. Óttast að það fjölgi í þessum hópi. Algjörlega óviðanandi, segir aðstoðarforstjóri húsnæðis og mannvirkjastofnunar. Helstu ráðamenn Mjanmar hafa verið hneftir í varðhald eftir valdarán hersins í nótt. Með aðgerðunum hyggst herinn koma á jafnvægi í landinu eftir þingkosningar í fyrra sem yfirmenn hersins segja ólögmætar. Ekki hægt að hreyfa við krapastíflunni sem myndast hefur við Jökulsá á fjöllum að mati vatnamælingamanns á viðurstofinni. Vegagerðin stýrir umferði við brúna og óvissustig er enn í gildi. Loftsugver sem fangar koldíoxíð þeir risið á Hellisseiði og stemtir að fullri virkni í vor. Microsoft segist ætla að nýta tæknina sem gætið aukið áhuga grænna fyrirtækja á að flytja starfsemi til Íslands. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10, nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Þessum fréttatíma lokið, verið sæl.